Sepi amat ini kampung, kagak ada orang sepotong ada. Wah, mendingan istirahat aja deh di pos nih, bangku nih, tempat santai. Kayak lagu Oma Irama nyantai. Wah, itu dia Pak RW. Wah, warga udah banyak yang komplain nih masalah anjing piaraan pada sembarangan kagak dikandangin. Malam-malam dia pada keliaran. Bunyi gonggong-gonggong berisik. Waduh, Pak RW. Lagi ngapain ini? Gali kubur. Kawan orang lihat lagi santai. Nanya, ngapain? Kayaknya bisnisnya. Iya bisnis, lu mau? Bagi komisi dong. Mau, Mang, ikut bisnis? Mau, mau, boleh, boleh Pak RW. Kalau mau, mandiin mayat. Lumayan. Iya. Emang saya ambil. Ya kali lu mau bisnis mandiin mayat, komisinya gede lo. Ah, Pak RW ada-ada aja. Mandiin mayat aja pakai dibisnisin. Di, ngomong-ngomong tumben lu bawa motor. Iya, biasanya saya bawa kuda. Ah, gitu aja lu sewot. Tumben lu bawa motor ganti-ganti melulu nih. Mesinnya mah tuh Pak RW, casingnya yang banyak. Kayak handphone aja ganti casing. Eh, Apa? lah, itu kapan motor lu penyok? Kayaknya Pak RW. Motornya motor baru, baru dari dealer. Iya ini, kapan penyoknya? Ah, iya mas saya Pak RW, motor baru penyok, mana yang penyok? Aku mau lagi nanya aja, Di. Ini motor kapan penyoknya? Nanti kalau udah nabrak tembok, wah ngumpain juga deh. Sabar, Di. Begitu aja emosi. Bagaimana nggak emosi Pak RW? Pak RW nyumpahin motor saya penyok. Daripada muka lu yang penyok, Ah Pak RW, bahasanya nggak ada yang enakin. ya kan gua cuma nyaranin doang, Ed. Daripada motor lu penyok, mending kandangin aja di rumah. Emang ayam Pak RW dikandangin? Lu mendingan motor apa lu yang dikandangin, Di? Ah, lebih parah lagi ini mah. Pak RW maunya apa sih? Gua mau pulang, Ed. Mbak, bagaimana? Baksonya enak? Enak, Kak. Udah habis, Kak. Ya habis lah. Orang Ibra makan. Coba kalau Ibra liatin aja. Utuh baksonya. Hei, Udah, jangan nambah lagi ya. Ntar Ibra kegendutan. emang ini bakso apa sih, Kak? Ini bakso sapi, Bra. Enak. Kok nggak ada sapinya? Sapinya udah digiling, Bra. Namanya jadi bakso sapi. Mau kakek yang giling, so tahu kakek. Kan ada bacaannya di gerobak. Itu bakso sapi. Ibra nggak percaya, Kek. Emang Ibra ngerasain makan bakso apa sih? Bakso daging, Kek. Iya, daging sapi. Itu baksonya dari daging sapi digiling. Ibra nggak percaya, Kek. Kalau daging sapi nggak ada sapinya. Tuh, Ibra, sapinya udah digiling, udah jadi bakso. Eh, iya, Kek. Sapi laki atau perempuan, Kek? Aduh, kakek nggak nanya sama tukang baksonya tuh. Sapi laki atau sapi perempuan? Ah, laki kali tuh sapinya. Salah, Kek. Ini sapi perempuan, Kek. Kok Ibra tahu rasa bakso sapi kayak bakso sapi perempuan? Ibra mendebak aja, Kek. Hei, Udah Bra, kalau udah selesai makannya mangkoknya kembaliin. emang mangkoknya bukan punya Ibra? Ya bukan lah, kan itu punya abangnya. Kirain beli bakso dapat mangkok. Oh, ntar abangnya rugi, bisa nggak dagang lagi dia. Eh, Ibra anterin, Kek. Ya udah. Ah, ada aja itu sawelannya anak. Brengsek busuk nih. Mik kagak pernah dirawat, udah pada begini rusak nih. Padahal ini kan sangat penting kalau untuk acara-acara, pertemuan-pertemuan, rapat-rapat. Wah, kemana nih si Usup? Pak RW, Pak RW. Laporan saya Pak RW, Pak RW. Laporan. Laporan apa, Boy? Motor saya hilang barusan Pak RW. Udah dicuci belum tuh motor? Buset. Udah lah, udah dicuci. Kunci, kunci. Ya kunci mah ya. Kunci ke kanan, buka ke kiri. Nah, itu kan tahu. Lah iya. Lah, kenapa jadi hilang? Lah ada itu maling itu, Pak RW. Lah, gimana sih? Maling siapa namanya? Ya kagak tahu loh, kan dia saya kenalan sama maling itu. Ya, orang mah kenalan dulu. Nah, saya lupa minta nomor HP-nya. Nah, itu kan tahu. Ya elah, PW gimana sih, we? Aduh. Terus sekarang apa lagi yang hilang? Motor kan? Motor. Bannya satu apa dua? Lah, dua. Ya, kalau satu mah kagak. Aduh, orang laporan ya elah dimain-mainin bae dah. Sekarang begini ya, Pak RW kasih tahu, kalau naruh barang yang kita sukai, yang kita senang, itu harus diperhatiin karena kesempatan itu milik orang lain. Ya Jangan itu kasih udah kesempatan. Rapi banget, Pak RW, itu di dalam rumah. Ya elah, Lah. udah di kebon. Di dalam rumah. Iya. Lah, dikandangin tuh motor. Lah iya lah, ya lo kan ayam doang yang dikandangin. Ya, motor kan mesti dikandangin. Saya bujuk. Baru tahu Pak RW motor dikandangin. Terus gimana ini motor saya hilang? Ya kayak kambing dikandangin ya. Ya iyalah. Ya, nah, terus gimana ini motor saya hilang, RW? Sekarang begini, motor kan hilang. Masih punya duit enggak lo? Ya orang, Pak RW, buat bayaran sudahnya ini. Ya kalau begitu mah ya udah, biarin hilang, ntar kita beli lagi. Ya iya, ya minjem juga sama Pak RW dah. Gampang itu mah, bisa diatur. Ya, Yang penting ada itunya, boreh, tahu nggak boreh lo? Ya elah, jaminan. Nah, Ya lo kan bini saya, nanti buat jaminan. Aduh, Pak RW. Eh, lu mah. Aduh, elah. Sekarang begini aja. Ribet dah punya Pak RW gini dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ada baik lagi laporan kehilangan motor si Lempoy. Di sini, Pak RW. Ada lah, ada apa nih, Bang Len? Saya cariin dari tadi. Waduh, ada apa nih? Ini mau laporan ini. Laporan apa? Pohon hias saya hilang. Waduh, kapan hilangnya? Kemarin malam. Malam apa siang? Malam lah, kalau siang mana berani dia. Lah, kenal nggak yang nyolong? Orang kenal, kalau kenal mah udah saya pegang. Oh, bujuk. Itu malingnya deket apa jauh? Kayak sih orang jauh. Nah, kalau jauh mah kagak bisa ngambil dia. Ya maksudnya ada orang sini juga yang ngegambar. Gambar itu, gambar dakocan gitu ya. Nah, pokoknya pohon mahal lagi nih, Pak RW. Pohon apa aja, Lin? Aglonema, jenis aglonema. Hebat Oke. itu namanya. Kayak legesi, Wih, aglonema, Nah. legesi. Lipstick. Wih, lipstick. Nah, Nah, itu mah lipstick Itu. Bibir cewek, Lin. Itu pohon. Oh. Dia jenisnya kalau lipstick tuh, Ah. di pinggirnya merah. Wih, Nah, baru tahu Pak RW itu ada namanya pohon tapi lipstick. Pak RW mau nggak kembang lo bagus. Waduh, ya katanya tadi hilang. Yang hilang yang mana? Nggak ada sisa no kembang. Jangan-jangan janda kembang lah. Nah, itu. Itu ora ada. Hah? Ora ada itu mah. Ngempaninnya susah. Nah, yaudah deh. Lah, apa yang hilang bagaimana itu kembang? Ya, sekarang susah juga nyarinya. Nyari Gimana? apa? Nyari pencurinya itu yang maling. Ya jangan dicari. Diapain? Ya itu kembang kan ya, nanem lagi aja aglonema. Aglonema. Nah, Ya duitnya lipstick. mana? Lah, nanem jangan pakai duit. Emang nanem pakai duit? Ya kan beli dulu. Lah, beli apanya yang dibeli? Ya pohonnya itu. Nggak usah beli. Nanem. Lah, ngambil Nanem aja di gimana kebun ceritanya? banyak. Pohon Ah, udah ribet lah. Pak RW, permisi lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Laporan hilang mulu. Oh, Pak RW ada di sini beneran nih. Alhamdulillah, Pak Hansip. Mau Apa laporan kabar ini? lagi nih. Nah, ala, laporan Banyak, apa lagi nih? Banyak warga yang pada kehilangan, Pak RW. Apa aja itu? Ada sendal, Nah. motor juga katanya, Nah. pohon-pohonan. Nah. Ini ribet saya jadi mah. Lah, banyak kan lah, masa maling borongan, pohon kembang, motor. Apalagi? Ada juga bedug apa kali katanya. Wadon hilang nggak, wadon? Wadon, wadon banyak banget yang hilang. Lah, Iya. Wadon mah, cuman itu nggak terdaftar dah sama saya mah. Oh, gitu. Terserah aja dah, itu mah yang muda-muda dah. Kalau saya mah hansip tugasnya ngamanin kan. Nah, jangan ngamanin doang itu, bila perlu. Kalau yang wadon mendingan mah ya lu urusin. Gitu. Iya, lah jangan dibiarin baik. Udah itu dah. yang Iya. hilang ya lapor, nanti saya bikin BAP. Oh gitu. Tahu nggak BAP? Belum tahu, Pak RW. Berita acara pelaporan. Oh gitu. Ya nanti saya bikin dah. Ya nanti ente saya Saya bikin. Bikin lapor sama RT juga gitu. RT kasih tahu dulu, nanti kalau udah sama RT, kalau RT tidak bisa nanganin, baru ke RW. Tanya dulu nih, RT saya belum Kalau ketemu RT nih. yang kagak bisa nanganin, pecat tuh RT. Waduh, masa sih pecat RT, Pak RW? Nanti Pak RW yang kasih peringatan. Iya. SP 3 bila perlu. Iya. Boleh. Ya udah begitu aja, Pak RW. Ya. Saya ronda dulu ya. Ya, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ntar ada yang hilang lagi, ntar lu yang gue pecat. Wah, RW, wah. Aduh. Ada apa nih? Gawat, Pak RW. Ini ada pelaporan saya. Ya, Itu tahu nggak rumah yang blok dekat warung sebelah kiri? Tahu. Iya, itu kehilangan mobil. Ya, terus mau diapain itu hilang mobil? Lah, saya makan lapor Pak RW. Ya udah lapor nih. Iya. Mobilnya kemana sekarang? Lah, kalau tahu masih susulin. Bannya ada berapa dulu? Pakai ditanya ban lagi. Lah, kan dari dulu mah mobil mama bannya 4. Lah, 5. Mobil apaan? Lah, itu yang di belakang buat ban serep. Ya, tahu kan? Siapa jangan pakai dihitung. Lah ya, namanya ban kan nanyanya ban. Saya mau laporan. Ya udah tahu, saya juga laporan, ya saya terima. Pak RW, lah mobil yang biru, mobil biru. Ya warnanya merah kayak biru kok, yang penting mobil kan tadi. Iya. Bannya 5. Iya. 4. Ya, itu, 4 yang jalan kan. Iya. Satu ada di belakang serep. Ini gara-gara ban kita berantem ya, Pak RW? Bisa begitu. Lah, bannya sekarang ada nggak 5? Saya mah kagak mikirin ban, ini permasalahannya mobil hilang. Ban ada harganya. Lah, Ribet mobil ya hilang urusannya. apa hubungannya tuh? Saya mah dapat amanat dari Bu RW. Ngapain? Katanya bilangin, oh nih bilangin Pak RW, Ya. mobil Pak RW hilang. Lah, kok jadi mobil saya yang hilang? Orang saya mau lapor mobil Pak RW. Wah, bener. Wah, Aduh, ya. orang sih laporin pengen mulu. Mobil hilang. Aduh, bahaya. Bahaya, bahaya, ini bukan tangkap kenapa orang. Aduh, mobil kok jadi mobil Pak RW yang hilang. Orang-orang pada laporan kehilangan. Kemana harus dicari ya? Sudah ke sono kemarin. Kenapa, Pak RW? Pak RW di sini. Kayaknya girang banget rumahnya. Sedih, Poy. Oh. Emang kenapa ya sedihnya? Kehilangan Apa yang kehilangan? mobil. Mobil. Ya. Kok bisa sih? Ya emang kalau dia hilang ya bisa lah. Lah, ente tadi laporan kehilangan. Kenapa nggak taruh dalam si mobil? Ya kalau tahu mah. Emang yang ngambil nggak kenal? Lah ora, Poy. Kalau kenal gua udah kejar dia. Gitu. Udah, Lim. Yuk, tinggal yuk. Emang enak. Emang enak. Coba lu pada.